Rongkhang a-constituency keparlo Rongkuroi havar Rongrupat amondoli atum tovar keheno parpik ajok sai jokje rat thurpaksi tovar kevak along longle kethok asai kedengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang a-constituency keparlo Rongkuroi havar kedo Rongrupat arong asarthe Julius Terang pen japon linsi rong angbong tovar kevak along an longle kethok asai kedengponji aphan pura Rongrupat amondoli isi arat atum aphan pangrumsi krongphli atovar selamponlo. Bangso aputhak Karbi Anglong Live aphan nangkapachinidun atengke alanglitum arong along ke vecheng apor nanglelote inghan plervoksi plengsi atiti. Labangso arong along pining det lapu kali, komentune aningkan penta lapusonsi tovar keheno akesung pen chechak nangbomlo. Tovar keheno chot ta kalilang, rihing ame anta chiklo jonni soselo kachethordun longle. Chiklo jonni dolo lapen abatai batai MLA pen lo nangtok nangji puta pulo lapen MLA along ta lo nangtoklo, alangli phone ta nangkurilo pu seta dak SDO abang, SDO lone, kopulone non abang amen ta chinine, neli Tokbi Sangho pusi pu, alangliphan batai batai lo kachiningri dam seta me abill pijutha pulo lapen lakh isi an atangka pleng nangji pulo, lakh isi kali, lakh ni ra chitim an bak atangka abang pi-etlo, bill abang ke. Bill pi-etlo seta laso current abang non anta nelitum aphan nangpipedet. Lapen apot abang ke nelitum abang ke ningduklo lapen jongsi kopine akechokche dolang pulo bonta nelitum angsong seta nelitum chingki nangkokpo. Alanglitum arong lapu-an akesung aphi ta Rongkhang constituency MAC mate MP Horen Sing Bey ahin pen ke tovar kemesen kapaselamponji aphan pura thikadar atum aphan arlong sangti nangpathok titilo. Bonta kopi koson arlong sangti kethokponlone aningkanvang ta vecheng apor nanglelote inghan plervok atovarsi rong arat atum ke chehelat nangkok titilo. Lasi sai jokje pini arni anke rong asarthe lapen Rongrupat amondoli isi arat atum thurpaksi sai jokje tovar cheselampon nangkoklo pusi tovar pen ajok kesung kephovek arat atum pen nangchethandun rinti. Rong asarthe Julius Terang ahin pen Karbi Anglong Live athengno nangkapachinidun alamthe arjusinang. Pini nelitum keklempon nangkok alamthe ke lalo, rong arlo, rup arlo. Tovar keheno pen ajok dak nelitum Rongrupat amondoli hoi pensi nelitum social work pedo nangji pusi nelitum adontin banghini bangkethom pupelo bang 100 an bak ahisap chingrumsi dak la kilometer 2 lapuson tovar likbup likvor dopik pen apotsi nelitum methang arong arup along tovar keheno ka current nangkave pen chenglok la kadokave nelitum lapusonsi rat atum chingrumsi rong amethang kachepeklarji aphansi nelitum labangso asai dengpon. Labangso arong along tovar keheno pen chenglok, rihing ame kachethor longle pen penang akesung chetong nanglo. Laso angbong pen rihing ame chiklo jonni an bak kavedet ajok penta osomar atum lo kacharli anatthu katikuk dokoklo. Lasi prapjin pen rihing ame kachethor longji aphan nangrapvek tha puta rong asarthe ahin pen Rongkhang constituency MAC anparta MP Horen Sing Bey pen MLA Rupsing Teron atum aphan kachiningri padopon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.